Ale hihani laxchi. Licha tanshik chichna wawnaha. Lakhul ya wichon. O apre kila. Chale wana ke tanshik chile chiwahi. Chatoksha takuku ngla thain. Hoyash thokahe tanshi. Ale chun hichan ucheke ne ku oloa. Chana na naku ya naku ke. Hahu, kiktapo wana. Yala kotia piktachahi. Anago ptankapo. Le opchebela takuku ngolawo thain pikte. Wana boloketu gata inana woechuna nkomani pichai. Le wanka ijajapi ashna o apre wanji lakhol iapi wichon enkeapi nashno hip. Hinkhan he wana akhe wana yuha unkia piktacha. Yale kokea unloa pina he hano. Wachonkia pikte. Ya, thanshi hena ihani e ashi. Take printe ki ata. E wakton jicha. Ya take e mish an pia e pre. Cha. Hoye ma kia yo yo. Che ma kia yo yo. Hoye ma kia yo. Che ma kia yo. Hai. Tako e he ko. Iye che tuk te lo. Hoye ma kia yo. Yani pik te lo. Hai. O thanshi hoye enkachi. Hawa khanthanka apetuwa yakta pikile philawya. Nakele chi thanshik chi ahitakina. Lakhota ya pikile akhe kakhwaguya. Khan. Utan takuni charingta. Takuni washte che charingta. Na petu kile philawya. Anale ikhanchola TV kile, Kili Radio kile na wash agu chayo. Taku kihuya bena philawya pelo. Na tuktek tu huk ungana yokshi chapseche, hena naku wichunkikse. Huk takuno kihi pishniseche, hena naku wichunkikse. Uncha philawya pelo, hoheche tulo. Ho. Ya. Taku chai. Iwonga la kapiteke he. Lakholi apikilecha. Ngulu asha kapikte. Aha. Lehan lakhol yapi, unspechun yapi. Kunke yapi. Waya wakta. Honaha. Tiata lakhol yapi, unspechun yapi he. Na ish lakhol ya wonga la kapi. Naha, wichoti ekta. Oyate atak chiapi. Na ish otaku ye atak chiapi hanta. Lakhol ya wonga la kapi. Holena hechetu na ish hechetu shni heche. Hona washichi yapi wanaku. Ya hel oha. Hiu ashna. Hoyunkan wa unspechun kiapi. Wichohan yuhapi. Naha. Woksapeki toshke yankahechi. Lena wo abeleze. Iya estag. Lakholiap uspechakyapi. He iwongalakapi ktacha ungalautkhaipi le ampetuki. Takwecha waya el wakhenjaki ha iyapiki le el ewachimpishni hechi. Hona ha waya ki ata wanspechakiyeki ha ish el ewachimpishni. Hona ha okichiapi ktashka hena hechetushni. Yechetushni. Hocha takwa wo achiwa linguistics apcha iwongalakapikte. Ho he indigenous linguistics. Hocha washichiapi uspichichiap hata. Ya washichia parts of speech api. Ho le lakholiapi ki le ayoptia hechi. Na ish hena wo achinki ha un lakhotiapi, lakholia wogalakapi. Wichoye uspepi. Lena, ogana echechashni seche. Ho hena echa yuptampta toshke ichunkumpi yunkha le linguistics apki le ogana wo yukchan washteshte ukichupikte hechel lakholiapiki le ogana iapi ogana conversational ogana uspechunkiapi. Ho he wasabungalepikte. Lehan wana washichia vocabulary. Wichoye unjikji yu oechi ha uspepi. Le tkhachanki le ena ha. Na ish wamakhashka. Na ish tioho mini mini takuku hewa hena. Na ish tipi ekta tima taku hena. Ya wichoye unjikji la uspichichiapi ash iap okipshin. Iapi kahapi okihipshin. Hocha thosh wiwi chanuhe hata ani uptaktesh. Hona wanji, wo wi unhe wanji ya kaha yaki he apanta. Ka okipshin. Ho hena. Takwe hechecha he. Ho lena tuweni yukshanshni seche. Ish nglushnap seche. Ho lene cha toshke chunkumpi yunkha lakholiapiki le hena khoya iwongalakapikte. Hoya wahe ha eprina ha transhi ogana ish el taking te seche. Ehe, hechetu. Cha, le, wana le ptanyetu wa el uyam. Hona wana akhe le intranshi kchi letan akhe. Wanka ijaja picha, mazash kashkan na pchunka, letan wikchemna, ha. Lechi ankatun kunash na, lakhotun kiap. Hona nakun naphin le owaya wekta nakun, ya, hona nakun tuktetu kash. Le lakholiapiki le. Lakholiapiki le cha. Toha okihika aphiwiankta. Aphiunkiakpikta. Na wakhanjaki le na. Wakhanjaki le na le lakholiapiki le. Okakhnich wichwiankta. Na le vichothache ap. Taku cha le wongla kamhata vichoye kile na taku lila ota. Iya okihi le change chare na aletka hechase. Heta ichare. Hoyash. Watohansh na, ish unganansh na. Le na unganan wajila ke akechim. Le thachimikta. Le han hechase vicho. Cha hena cha phuyong. Cha tona na gupta na kap hena lila philaw ya. Ona ha watohansh na ya imayra. Maji imayri na ha. Tohana ke chanung ta hue cha. Wana le ya owaya ke ha iyai na ha. Na kon wana ya usnisnikte na ha, wana ptaetu chake ya thanshik chia ke lakholia pikile, lakhotun kiakta. Na ta takuni charingte. Ona wakhanja ki na kon, le na cha thokata lakhotiakta. Ho hechas. Cheshe he ungla thaimte, dehi hanik. Mashtelo. Ila. Ta ehe. Na ha. Le han taku unkiuk champi. Kile na nupa kia iake. Washichi ya wowi kchan ena ha. Lakho wokunse wa ogna. Ho le na nupinchas ka hiu hata taku ka ijina. Le vichotkhachincha ka ijina. Na ish unkabele zapishin. Takia ha ha, takia. Cha takia huo ya. Ocha iapi kile theunkhila pi kunkiapi. Ash tohani takwe ki unkoe akapshin. Takwe heche cha hechi. Tukte tukash omanichi onje nkipi hanta. Lakhotiapi kile wa theunkhila pi. Kunkashila iapi kile unkitkhop keapu. Ho wa he ha la unkeapi. Ona ima he takia, ima he takwe he na heapi hechi. Tueni le no yakish. Toki ihani chi le na tueka lakhotia cha. Ana iwogala kapsh. Wash wana le, wale ha uhihuni piki ha. Le na wo yunkheki ha. Yankinkti yecha. Ohio el yota. Ona tiata. Tiata lakhotiapi. He takwe heche chashni hechi. Takwe lakhotiapshni. Inagna la lakhotiapi. Ona ha. Hena echa iwangala ka muchimpi. Ocha un lecha hiotakapi. Yashna. Ona hechina takuku woe khaha ka ikchekche, ti ole ikese, wongala kapikte yashni, le na wo winkheki ha. Yashna, yuha hiotakapi wo achima, wo winkhe ota aikhakacha, le na wo ayipte yikesel. O hechit. Ocha. And I'd like to welcome all Lakota language learners, Lakota language teachers, anybody interested in the Lakota language and why we're losing it, or maybe we're not. We have many thoughts about what we're going to say and what we're going to talk about. And we're going to try and focus on what is called Lakota linguistics. We may find the answers to go beyond vocabulary words and start a conversational approach to learning Lakota. So I'm just happy and excited that maybe in the future our Lakota children will be able to speak Lakota as proficiently as they can for the times that they're going to be in. So we'd like to invite you to turn your radio on at 9 o'clock on Saturday morning and take a listen. We're gonna be talking about some basics, some fundamentals of how languages are learned, and that includes the Lakota language. So with that, turn your radios on, listen up, and give us some advice. Call in questions. Come up here and be with us as we discuss this. We welcome you. It is a situation that we all can help each other. So with that, turn back over to my cousin here, so he could say a few words, 'cause we're not gonna be here very long. We're just announcing what we're going to do for the next 3 months or so. Oha, heche tulo. Oh, da he, cha heche tu. Cha to na na gop ta na kam he na pilang ya. Ona na kun le tranche he cha el tiopak le yu rahan cha. Ya chimata ya ubo kip tuekash ya u na nisha ta kun buyuk cha jilo hamata. Olaka. Pilang ya pelo na kia galap na Kili Radio kile pilang ya. Na tushkala ya na tiopa yu ha. Cha pilang ya. Cha heche tuelo. Cha toksha inupa ke ha mazash kashkana pchiunka 9 o'clock. Eton kia ya oktelo. Na yapi kile language kile chiwungalako. Oheche tu. Hok, ha. Hoya ke. Ya wash agicha. Olo angleash na ungahiape. Hukashila washagmaya yo hey. Hukashila washagmaya yo hey. Hukashila ampetukile washagmaya yo hey. Hukashila washagmaya yo hey. Hukashila ampetukile washagmaya yo hey. Huka. Hihani washte. Ale transhik chile chashna. Wanka yu jaja picha. Mazash kashkana pchiunka heta, mazash kashkan wikchemna he ha. Lakota. Lakolonkia. Yale transhi. Ihuni, cha, na kun, tushkal le Lyle Lloyd, tiopa yuha. Chalila, apetu washtekte na, ta, ukia yaktelo. Wa trokahe al transhi. Boteke na oloank telo. Hoya wancha gana troi. Oloan pina. Wachonke apikte. Ya, olowan le unkahi api he chonish ya. Thachi wajila. Thamahel ya. Hoye ya ponish ya. Achel oyate kiha. Ptala. Ptala. Wachonke apiktelo. Hoye ma kia yo yo, che ma kia yo. Hoye ma kia yo, che ma kia yo. Ai, taku e heko, ai, e che tuktelo. Hoye ma kia yo, lani piktelo. Ai. Hoyat khankashla. Wakan khanka. Wo pilang ken chapi. Ayun kan wichozan yo yakupi. Makha kan wichoni wa. Yuha uyan piktacha naku. Yuna ya uya kiapi. Ayun kan wo pila. Ayun kan otaku ye. Makha kan opshkun kichapikte kile washtekte. Anaha ohun kishni. Anaha khenja. Anaha el yokogna. Khoshkalaka, wi khoshkalaka, wi chasha wiya. Le na yuha, le wangala ke yuhapikte. Ona thokata kya. Taku thakoja iwashte pikte kihena echa lehan nkawi ikchan pikte. Ayun kan wo ki uyak upiki ha lena washtekte. Ohechumse e amia tala. Ibulukchan hoye chichi. Namichi khun ochetuelo metaku yasi. Ashtelo. Na tona anagopta na kapena pilauya. Tona na kun duktek tleshnonia kapchan. Washte yelo hatsa. Renana pilauya. Ona Lakota yapikile, e makhasi tomini, thanshira chalasha. Le makhasi tomini ya kahwokikta. Lehi hanik. Ektel oyanke, si chagu akpashta. Le maniwancha akwakat. Ona letan, huch nach umpita, lel unhipchan thanshi hes ataku topalo. Huch anagoptam na yachata, na huch spenichacha. Na huch nachumpi, Lakota yapi nachumpi. Cha, mehecha nachum cha wachimathanka. Wachita, na huch ish Lakota kile na tokeshke. Lakhol yapi na ha, ngnahelaka, washichu yapu elhiu. Hoya shechena. Wachithankap. Na hechena ksapa. Ona ha nupak ya wikchan woglakap. Taku na wankap. Nokachni. Hoya hechas epkhintetho. Lehi hani. Ha, opila. Na tona na kun chankog no mani, mena na kun, ya. Tao mani po. Lehi hani ke ha kitala. Mahpia. Na po na kun. Wana ngnahelaka. Ptaya tuma tamuhi. Ata mashtena ha taku ichagina ha. Uyuk piñku nu gana helaka. Ela na u, na huh nigluyapi, na huh ish. Na kun gana nigluyapi sh nisech. Hechena ya yaki. Na huh na kun wiglu kashtam sh nisech. Mi na huh ya tash tagno kashtam. Ich iksapapo. Igluyapo. Wanietun ueloya. Ho ale hi haniki ha. Ho ka ijajapi. El wo achi, na wo ikcha, na wo ksape. Eunkatrhampikte. Taku hechunk'umpikte ki he. Lakhol yapikile. Wonspe. Wantokhecha hechi. Na toshke echumpi yunkha. Lakhol yapikta hechi. Heshe lila na hachchi. Ota lakhot yapi. Hona ha. Wana lakhol yapiki ha ishtechapi wana. Khahiechchi tokha khan alo. Hona ha. Ya. Shagya lakhot yapikte ki ichetkia. Ya taku. Iyapina, a iyapina ish. Iwoglakapikile na. Hechetke. Kes uyuhomni pikta wawa unyankapi. Hochaya wopila echichapi, lakhotaki. Lakhol iyeki. Otaku iyeki. Hona ha ikchei chasha. Hona ha ya oaya el lakhol yapi. Wanspe wichak yapi. Ya wash echanupi. Hona ha chiata. Lakhol yapi. Ya lila. Wash agya. Na unjimpi. S'elechecha. Hona heshe takomni. Tuktekte na hachchi. Apiunki apikta wayake. Hochaya tran shiheli. Nish takun. Ehikta hechi. Hel ya wektelo. Oni wekchuktelo. Hel takma ya kathonkha heche tu hele. Lehan hani thosh othwa he uyamcha washichi ya uyank. Chi unkishtacha. Na nakun tiata kaish, tiata nakun. Wakhanja kile na hani wakhanja ki ha waya yapi. Hele na ekta umpi, na hani na wanich. Wanich. Hocha ekta um na ha gli na washich yapcha. Tkhukashla wa na unchiwi chawa kana yokpip. Nena ila ta washichi apo ap. Nena lila itam utuktoga na yokpip na ha. Hash na hena naha. Mi duni hecha waya watoha la waya shmakaida leptagli ektak. Cha ena owaya wa ena wa bla. Cha hechena le lakhota yapi le nana wa. Ina lakhota. Na te waya kana la. Yuha. Yuha lakhota. Cha hona lehan akhewa umet kimkia. Lehan tueni waya yash. Enum kom. Yuha wakhanja le na tiwa he enum. Takwanji manas unah shiching tan cheche. Yash. Taku iwoglak apsa tuktektel umniche wa inesh unkipi. Kehe ena umpi ash. Gana wa umshakapsh nisel, le tiwahe kilena. Naha le inana ate, unchi na kaka, le kshi, tkhwi kilena. Lena, gana halaka chankuma gunung hiu naha, hakiktash nunku, hi apts elecha. Hocha le iapi kile, echela wa shichun kya. Taku kya shi wa shichu yap lan. Le khanch walak lena wa shichu yap na, wichite nash kashkana. Na le han yotash le ta mas ap khalak lena, na, wang na kenya, makhasi tomnya, walakikte, wana khuyachik. Hocha lena yu hawa khanjak lena he chaya. Chahe wan jikte sel le han. Wan he ali la wash ak. Wash le han le waya kilena. Gnahe laka, gnahe laka, gnash le nu kableza. Gnash lena takwe lak khot yapshne, lak khanjak. Waya le lak khol wichak lena. Taku lila ota iutha. Taku tua iukchana is oahata. Na wanka na ha. Iutha. Waya taku hechna le chankwa ngunu yam kile, uithok chamu koki. Wena. Na tonas na le, wa, tona tona wani tu tona hechamu na tona na. Tatu ha secha, makahina. Wana le. Ash chin ihane phe, wana le wani tu lila ota hechamu na ha, nganash tua ije chungta. Na ash hechana chin kis a le chash no kunas na la khotan. Cha lena na kohena kinkte, lena tu, le eta tchecha hiupi lena. Akomani, ne ish a chenan isolab, ish a na wichot khach le unhag lena habna chech. Le takwe, lena lak khoti apshne. Takwe lak khoti apshne ki he. Lila ota. Ya pichash. Na, hena, hechetushni. Na, okojla iwongla kapi hanta. Hanke onakhushiche. Ocha umachetke. Intho la kholia wagala kinaha. Tua la kholia uspechi hanta. Anama khoptaktewa. Aha. Ho hechumse. Wichotha chimaji. Wash agya. Si agale unyampi hanta. Na ish hu agale unyampi hanta. Ohe. Hechumse. Wo yikchana ha. Wo ableze yanke hanta. Wash akapikte. Yapikile. Naku. Ihani tkhukashla la khotyapi. Helo gnakteshni ash. Le chala wanji. Tkhan i hanta. Hohe. Hohe washtekte. Taku unkigle khapiki yechecha. Hohena wana tkhan iya yanke na ish na unkhumpi. Hacha le han unkhumpi kile, ya, taku ota, na hakhchi, la khol, wichacha je, na ish toshke eapikte ki hena, a ikhwagu yampishnicha. Na ish unkicha khapshnicha. He un Lakholiyapi ki ha Shageya iyashni kechami. Cha ya le washichiwenk ta cha amopkheyo. Oyate ki amapkheyo ta. Nakh una kabena wopilay chichiyapi. Hona ish nakesh yektapi hechi. Ya nahakh chi ishtogmos yakhpapashi ikhakpapo. Good morning. We come up here on Saturday mornings to share the Lakota language with the Kili listeners. And we have talked about many, many topics. And we have come to the conclusion, and we feel better about what we have accomplished as people who are advocating and promoting the Lakota language. We understand that there's still a lot of speakers, and we thank them. And we understand also that there are a lot more who want to learn the Lakota language, especially the youth. And so we also appreciate that. We have talked about economics, we have talked about politics, we have talked about Lakota culture in the past. We have talked about many, many issues that still need answers. But we want to encourage people to talk Lakota and to create Lakota words for English words that don't exist. That sounds kind of confusing, but we have a lot of English words that we use today that don't have Lakota words. And there's a lot of opinion about that, but the most important thing is those words need to be created so we can strongly speak the Lakota language. And so, as a foundation for advocating and promoting Lakota language, we have to continue to speak Lakota everywhere, every time, and whenever. And it's okay to speak English, but as one tribal member said, "If you're going to speak English, speak it well." And the same goes for Lakota. I thought that was a profound statement. Today, Unchi and Kaka or Lala can read in English, can read in Lakota. They speak the language and they understand government processes, educational programs. They understand a lot of things that leaders perhaps don't give them the credit for. So please keep in mind that as Lakota people, it is our duty to speak Lakota. if we are going to maintain our identity as Oglala Lakota or other tribal relatives from the different reservations throughout South Dakota and North Dakota. It is our story, and we need to tell that story in our own language. So, thank you for listening to me, and I hope you can inspire your family, all youth, and everybody to speak Lakota. I know a lot of you can do that. And I know a lot of you have a lot of influence on other tribal members. So I thank you, and I will always continue to speak Lakota, and especially will answer questions to the best of my ability with my cousin here. So we want to thank every opportunity, Lakota language teachers, administrators who speak Lakota, business people who speak Lakota, and the media, like Kili Radio, our reservation newspapers. We need to utilize everything we have to strengthen the use of Lakota language. So again, thank you. Ho aya washichi ya migelushta cha hoel nishi antaku. Toshke ilukchan hechi nishi antaku. Aya. Well, lehan le wera la ke hichu ilukchan mankaha. Tuktektel le ampetu yohila nais oko yohila. Wi yohila. Tuktektel Lakota yapikile huh echumpi. He, nahna le wichayoash ake. Tona Lakota yapichimpi hna. Winkahe le mahpi aluta, Red Cloud. Ohel le chikchik alala immersion, ohel okahtincha. Ohel ashte. Ona nakun le Oglala ektan nakun. Aswakhaja chikchik alala awain chankap. Ohena ampetu yohila awain chankap hichuhan nakun hel Lakota uspechakya. Ohena hel tok ampetu opta awain chankap. Na hunkuna tkuku ngana washa chumse. Ohe nakun lila mashte. Ona nakun le Thunder Valley. Ohe hel nakun takuku hetan hiu. Ohel le woecho ele programs naka ehap washiji. Ona nakun le chi Oglala Lakota College wa unhap. Hel nakun chi waji yopta shtohne ha lilakchi. Tangni nahosh. Hel chi ija oka, het hokash okahtin chapun ya. Hona nakun ka iya woslahe Standing Rock hechi nakun okahtin chapun yopta. Numang lena e sulwang tishni le etana enana ka oyan ke lena. Tkosh le wakpash tanish hung pati hena. Sichanhu, sichanhu ija le shnasa pawaya wa Saint Francis. Hel nakun ija lila lahan Lakota yapkile yohashkam. Chahena ish ya tuhao ki ka apikyak le Lakota yap chan le wonspe chanku naish petu yohila tokeshke chum tekilena. Hechi watohanu kipun lila washte lila tan yopta. Kocha hena, hena ianke. Hona ha, watohan naku, watohan sna naku hektakea vanitu shagloga, na ish watohan. Watohan sna le washijia programs ap, ish takun, mazaska oichu. Ho hele lakhotiap kile apiak, takea, hona hena, le tohank te kile tkhos vanitu yamani. 3-year program, ap ha tahi hunya tahi ha, tona hel chi, chna, washa chumena ha ina. Inajengte. Anta le takwe chumena tokhon kahech. Toha chon wapkha. Akpashtekta. Vanitu yamani ata, lakhotiap kile yuhushkam. Ona he han nakun le okakhnich ap kile, tona kile tuktekte sna ichunko. Ona, na mazaska ota. Tak le wotapi, na le okakhnich ap hena. So, le, hena yukhem hena lila uyuk pia wichoshka na wana mazaska hena, hena lakte loyap. Chi mazas, vanitu yamani la. Koktopa re wikchemna yamani wahe ha, wikchemna topa. Lila. Wata, i hanke he ha taranish. Watohan wani hanke chalde. Washa chamang he la mazashkanshka he waglukhpina ha. Lakubla hala hena. Yechin kalin kekto oikshina. He hala. Na tahe tan taranish. Cha tahe chetas e, unkup, he chetas e. Na wa le na chi, le wana le oko nupa. Na, akhe chankuma ogunun kup he cha akhe ogunun kiap eles, watohan sna, watohan khtatu cham yuk cham kahong. Le akhe chankuma oguni bla bla he cha akhe ogunun hia. Pia. Pia. Na akhe ja, mai cha bla ke sa hena akhe. Mujini lakhotish. Oi chaka. Watohan. Amino unakh oshite sechash. Na ajna pkhe. Lel wana le na hokh, vanitu shakon wahe ha. Le chunk oha pelopkhe. Le nani vanitu ni shakpe ha hetan le chunk oha pelopkhe. Yamani wahe ha ha. Na akhchi tangani tueni lakhotish. Alila wichoyes le apumkhe. Le wota ke le nas le ap. Hoyash na kohene kcha wanash as le ap ate na kaka unchilena. Is lena. Shazi sapaska. Lena ha, lena ke ha sna tokhash. Ngana le, lila chikala hene chala. Ngana. Hena, o chala na ku, hena, wo, le, na, wo, abla ze. Cha hena. Cha hena. Tuktogna takomani. Echunk um hanta. Hona hokhchi lakhoti um, le tkhos, Karen ohini lakhoti au. Na hesa, lakhoti au, kha hech. Ata hona washichi wa cha, takwe washichi asa. Cha he, tkhos me tkhako jara na hipcha, ganas na lakhoti au ichak. Na e ohini lakhoti au ichak. Chuguna tua, yuha hechunk um hanta. Anakh ungta. Hena, hona le Kili Radio kile pichota, le lakhota iap kile nakh umchai. Yok pipi. Ish, do kilala bhe apsa. Cha, washte, le Kili Radio kile, le tan lakhota, na, kishna lash, ni ja hukh u, na shna le lakhota ugalak. Na he washte. Ta he wichota nakh um, na wichoye glana. Cha he, chas e, ho hena. Cha takomani, he chena nakun chi wichota lakhotia. He chena tuktek tel, waiki ha. Lakhotia. Lakhotia woglaka. Chahe cha. Wana kesh le unganash khesapek tu unganash wat akhe umnich na lak khut ya hel. Tuna cha unganash iwagal akok. Hani ash na hecha wiksis. Ma tchecho hecha ktawa inash na. Ati ungla konash na, tukun kiap. Hu, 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 ha. Wa ki chans na ata, hu, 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 ma, yo, yam, yam, na. O, ha, kaps na ma gazu asi. Le, ya pikile wagala kap na, o, ha, kap tagni, etai, ichak. Wis ichak, ya, si. Tkanshin, ya, kani. Ya, wasichu wo pkhemul na i ata yuzuzupi. O, uno, o, ayo kitha ke ata i. Yuzuzu ikhpeo na, wichasa tha o una taku el etwa pikte ki hena i yutagni pshincha. Wichasa ki ha i hena i uyu hapshni wana. Nan lele chala i, waya ya chaji chalate. La kol ya pikile i, ya i, hu agale uktekchi na, i si agale uktekchi. Ha. O heli Waldorf apu hena ku. Ha, ha. O hele kajuta khaka ta. Ha. Waya ki. O na wonspe o ae khokahe api. Ha. O hena ku i. La kol ya pikile. Ya, yu hashkambisha. Ha. Ya tona la kote abukipen. Ocha hena i onakhwaste. Ona waya ki yohila i la kol ya pi wanspe chak ya pi washi, yo hab hena kajupi. Acha i, le, taku wa pi na ishi, taku i yui chaga pikte kilena i mazaska i woti apkesh i chupsh. Ochaya i toha ha la wichak upcha, chona la chak upcha ha hena yu ilagiap. Ochale i tkosh wa bonji i yakagina etan wa kenja uspek te anta he i mazaska i kak. Ota luotak te anta. Washi, wana, wanietu, ya wikchem na yamni, na ish top sam ya hechum se wanspe chunkiam. Ona ha, wana, takun tkhokcha ichunk umpikta yechecha. Wana yu ha le na solian pi le chala iwaga la kekila. Ha. Le li la tcheha la kholia pikile iwonga la kapina. Leche tukte na kake tukte unke apkesh. Echegala. Acha wana le tan wo wikchan ki ha. Tkhokcha na ha. Wo echun ki ha. Tkhokchakte. Echi i oaya kilena washichu wanspich ichiapi wa ogna iake. Ocha hel omprok techinashna woapi unkagapi na ish wowa ichunkiapi. Ha. Na ish i takun hechel. Le washichu wanspich ichiapi ki ekta. Ocha i lehan takun tkhokcha ichunk umpikte ki he echa takukta hechi. Ona lele chala i baloketu ha i oaya wa el washe chanu ki hel. Wongala kapi. Ona etan e le na i ochanku wa i unkagapi na helogna wonspekile na iankinkta. Kunkeapi. Ha. Hona he wana i woechonki ha eawichhoha kitoshkeña kinktahechi. Ohe. Sa he wana le othokahe. He wonspe tona aikhaekahechi. Washichia origin. Hona ishi le ayopte akishmisa le chashi le creation story able. Ohe. Le creation story able le wabakhaeta i yowale ayashna ehiu. Chale othokahe eaki le wowiukchaña keki he thosh wichhasha na ish wiñaji taku abaleswachi hata. Makhocheki le toketuhe. Toha le makhocheki ha i hiuhuo eakte. Hona ha tuecha le kagahe eakte. Na ish ichagahechi. Ohe. Ohe li wonspe ea kinkteki he ampetu kile. Ampetu wa tokechahechi. Le wihinapkhina ha wimaheliaki he ichuha ohel ampetu wa iake. Hona ha wimaheliena ha wihinapkheki ha ohel naku hahepi wayake. Hochale na toshke takwehechechahechi. Wakhenja kile na hena abalezapi seche. Ho hena lakholia unspechakia boki. Le washichi ishni ea lakholia ea chikchikala heta hiuna ha ohel wana ea wana wikhoshkalaka kine chapi ea wahetuktela. Ohe han wahutopa wa makhaka i unkihe. He naha i zintkalaki he. Hona taku ichage. Holana cha pkheji. Alena hechekche iwogalakoki. Hona thatekile. Thatekile naha ampetu tokchakteki. Hona wahunu pa wana hel wana hiukte seche tuktela. Ochalel owae wagana kekta wichoh shakoyake. Ohena kithala oichakiaka amata lakholia. Hona ha thoshi wapskanji chak ona ha waichakiakina nigilushchanta. O makhocheki le itowayo yapanta. Owayo yapanta. Tokheli iluchcha he chel owayo yapanta. Ki ye yayo na. Na ampetu kile na hahepi kile. Hona hel wichahpi waya. O hena toketuhechi. Wichahpi kile na wonspe lila ota aikhake. Hona he. Hocha hel ata ehakechchi ogna lena iuha paonj la ihe apanta. Paonj la ihe apanta. Ohe onahu ashtekte seche. Na yokpiukte. Na tokiata tkunkashla wichayapina, isam tkunkashla wichayapina. Hena toshke hiuki ha soleokte. Ohe. O lena ihani owanke. Ihani owapkaha. Ash washiche ya. Hocha i bilhiche ana ha, lena i wichoh shakoi. Lena i aspechakiya buki. Ohe i hechegalashni. Ogana isha tuwa toke liukchanta. Nisha toke liukchan heche. Ohe na i lena hu qopxaptishni na ish tkok tkok cheta ashta. Hel i oji i hel wi yukchan. Yungla kam he hale he othoka he heke hekta. Hana he han wichasha. In akes he tlatre. Hana ha ohunkanka. Hani ohunkanka. Hana ha nako i hani wichoya ke. Hana mini wichat ke. Hana. Hana hel es kwa he hana trihiu na ho he. Hana na kuchit isama takuku ai kha. Isama. Ho he hiu na ha le wa wicha ke hichu ha hana ake hiukt. Sa he ngana sto man ko ji hana ha. Ikala i. Ha, hona ha. Ho he ichi amini ojekti lale he chale pte oya te agona. He unka. Pte oya te na ian sha ya. He chale. Ho hel na kut da kuk ai khaik tele chanu pa wa khana ish. Pichoh an shakong ya. Hona na ko chanli wa phakta ya. Hona. Ho he ake tona nupa ke la hiukt. Ganas ichi nupa hel ganas takuku akhel khaiga wa kikt. Ho chahe ganas tohang te kach, tohang. Hona ha ake na mang he chais na kon le okhola ki chel na hiukt. Ganas na kut khoka ha hiukt an chich. Chahe la tako takta. Chahe ganas ata le tohang te kach. Vidnum tohang. Ya, owan kekta i. Owan kekta i, yuchanku trons e, owan kina, o apre wan ya. Na, oko wan ji na ish, i wi wan ji. O lena i washte. Hash, uspeichakia bekta, nie tokel ilukchan hechi. Tokel nie oni washtekta hechi. Na wa kanja kile na cha na ku. I awich habele zabekta. Lena el ewa chimpi hanta. Na la kholia oicha kya ka he hanta. Han kya ije i khapo. Thoka hi wekta i. Lena el ewa chimpi. Huh, le no mani tu ato hang te kache, le oali le shaglogan, shakoi. Shak pele na, na oyan kakt. Manis zapta. Namang le na e kitala. Na hakchi. Yotan skuta le thoka hiu na le wanjina nupa ya maning le. Manis kitalo, es no chaka kamat. Na hel china kun takuku hiuktan cheche na ho le wichoye uspeichakiakt. Ish vokalaka. Ya. Linguistics. Ha, hena, hena hiu. He wichoye, washich, la kol wichoye waniche, linguistic ya. Ha. Le iapi gecha, le iwogalakapi. Ha. Tokel oyate wan iapi uspichichiapi ke hecha. Na ish uspeichakiapi. Hecha he iwogalakapi. No. Iopte he lechum se takwe. Owayan keki he takwe lecha owapechi. Ha. Ona iapi ki he naku ohele. Ona i sole akti. Ha. Kita iechecha. Na. Chi takun, wana takun thokcha, ichunkun pikta iechecha. Wana le washichu wan spechakiam hecha la, washichu wan uspe ichiapiki. Hecha Otranku ke cha ayopte la kolya unspechunkyoktechen cha naokpania na. Chi washichuki ha. Iyapiki ha wonspe okashpe zaptankeapi. He washichi parts of speech ya. He na miesowashne, la tren wa kaknekeshne na cha. He na niesh sole na cheche. Le English class chan, language arts class chan na. Ile sentence diagram yapse cha. Na ata wa kaknekeshne. Na imai khacha. Ya wa, tuwa ta kili ri ugapo na. Hena diagram ap, washichi ap. Ahani. Sa hena, taki wagla ka hena ha, hichon ha hel takun i. Iyan ka na ish sita wichoyon jihi. Ohena kun cha jihi. Ohena. Ohena, ehani ashna le washichi on swicha ke hena. Ktina jini china hena, wichot hachon jini chuna ho hena. Le chele chanuk te cha. Le wanji, taku chiwa la he wan kata yarna ke na. He tak tok ho che he yarna. Ohena. Na yokhla te le ichik khwage hena, ish acha je khwag. Cha hena yokhla te yarna. Hani ja, minuh talon ashni yopkhema. Mas peshin cha wina che magla. Cha le na, chi, kish ash le han le hi hani, ka nesh hi hani kim, ka nesh. Henum kish a khwag chi, ash hana dilakh, imskash. Ye lo ya. Aji Lakota han yeskan yake cha. Yeni Lakota han yake cha. Yeskashike. Tomorrow the other side. Hena, hena kink te takomne, hena, na ke hukh, le nana ko, le hani, le mumla kamata othoka he anesh. Le hel vichokh etan hiukt. Ana hel ungnash lesh, le mini vichat el. Ish oya nakun, imanash le ohunkanka. Nish nakun le chanupa khanglena. Manash hukh nako hena, el salaqtish. China manash ija ash chinto qashne hena. Am kcha ya thaimoki. Cha, lakomni chile ne chunkung te cha. Chi wana le he he cha se. Wana lila wane tota. Wane tota chanko nu hiab na, hanka, yapiki le hanka, chanko jo na hia, na hi taku hi khpa, ayo he cha se he, khpa. Hanka ka kia tukte nu kihuni mo hana. Vichoye mo jelo na si hinaji. Na ish vichoye otapa, ilo hakta, hena tueni eo kiktish. Ichik khwag eo kiktish. Na wana hechas, el ash, el mumla kamhal ash wakhchan itoana. Wana he ha le taku, le hut khan yukhe. Hutan yukhe. Taku ichago he wana. Kuja. Hunkishni. Hunkishni. Na hechas. Waton chanki pum pum. Ton pum pum ha ta ya. Le hute le naish ya. Ya. Chimukama le nai. Othanshni kacha tokchak salim. Chale. O una o ai, yapi o ai ka ke kile. Pumpun ha t'ehanta. Taktuk hak tek soli apshin. Chi wanya kapshin. Wanya kapteshin. E oyok shiching te ongap. Ha. Ha. Chi he wana, ana hakchi lila atkhenshin na chacha. Ha. Wash. Achanko nu hiap. Ata khup e hiya la ato ha toksha. Ha. Nguna hala ka kishna la wakhenja wenishna la inajing. Hechna la khotak. Ha. Ash la khot yaktish. Malak khotalo engtangana shash. Ish lamak khotalo eng. Aha. Ash chi na. Chin tokhashin. Aha. Tale. Taku chunku pikile na iwongala kapna ha. Thokchak takun ke api hanta oki pikte. Le uspich ichi api na ha, uspech aki api kilecha. La khota wogyuk chama a ikhwagya uspech aki amhata. Ha. Lelesh oaya gana ke kilena, ohunkan kana. Ha. Taku, ihani wichwaya ke. Ha. Na, ha. Ya lena naku, oya ka bekta, tohani akile chechashin. Sa thosh, iyo slaek tai, othoka ile iwogala kamhata. Le wakpashtel iwogala kaphe, ish iha thokchak. Ona ha, ogalala ki ha, ish iha wichogala ke hapi kile. Ya, othoka ekhecha, siagale pesh, oya ka bekta thokchak. Ha. Esh, echna akile chechak. Si chanhu ki ish iha. Toki ish iha, toke liuk champi ke hogala ka per. Ochalena le chawa ichage ke le apeki ha, lena tiwahe ke api. Ha. Ochalena lila ota. Cha tohan lena wichogala ke, iwogala kapna ha. Spich icha mata thokchar. Le wo oya ke ke cha. Sole apash iwogala kapekta. Tohani oaya kege echtisa. Oya koktish. Ha. Echet. Ilo okaknik sichis lecha. Ni la khotia na khontai. Tohani lecha tibna oa emna kapte echa. Ha. Na. Helash, wala kam na. Ha. Hena takomni oa egna kapte echa. Ha. Tokone chum. Tale i ampet nupa ki ha. Hei wala kokta kevlecha. Le. Hejita haka. Ha. Helash, o te tipo, o spe kati a heki hi okhlate. Ha. Heli, le, luhab he, eshne, he, yeche chake se, wo achin yo apcha. Aha. O he chaka apcha. Aha. Sa he, yo ma kianta, he example. Wa paso. Ya, hatu, Wednesday. Tuesday. Toksha chuchuk. Ha. He wan kon, chi, nakchi uishtamshin. Ha. He, ash atako he change, ash wana tako he, ons po wana ktewa na kash nakchi na, tuk togane chunkung te na. Ha. Egna kakte. Ha. Kaeli, wo yik chakia, tuk togna iha hiukashi, le, wonspe, woksape gilecha. Washake hantai. Aha. Okhlate ta wochung lenai, na ishmi chokhang lenai. Toshke tukta echi lena tokhaktish. Tok tan yukta. Ha. Togna kashi, ichumbash. Ha. Chi Lakota ke wo achiwehapi ke he le othoka he ki le tohatu ke hiwo ki. Inaji wanicha ke api. Toni tagni inaji chni. Ki le abelezapi. Hana ine tohanta ki ha taku ia kacha, ena tohani inaji chni ke. Na ish. Thokchak te ash lila kha hikya. Oe. Ochogna i uchashanji makhaka ni unki he chuha. Taku thokcha tona wanga kinktaechi. Ena yawabu kipshne na cheche. Wash wabeleze keki he. Toni tagni thokcha shne. He, washte. Ashichi ai, ephinkte ashi. Ona el washichi apiki he, wapati tankte se. Chala koli uspi michiche nahchi. Achi, le hechete. Le taku okuwa henung nash, ish a le chas, wi kuchama sha chas owaktish. Ish he chas owaktish. Yelo. Ocha wa he hana. Hana toksha ke okonjiki ha. Hechna lena. Lena wongla kakte. Lena wongla kakte shi. Ya. Takun thokcha. Uki kchampina echun kumpikta yecha. Echiwana wani etu wikchemuna top samya. Taku ochanku kaga pihognon kupesh. Nahchi chanku sapashin. Ya nahchi makopo esh. Washach ikhop khishtin Lakota. Tona Lakota mana. Chanku sapa e nupa kia iake. Yapi na kupi. Cha Lakota pike he ishen yechecha. Lakota ata tuaishan Lakota ani uplint. Oe kugi yecha. Na taku iwagala keke he toket ke aleki yechecha. Acha tuktel yahuni ki ha heche anish an Lakota banta heche na akolia ya unkta. Na ish unkta. Yelo. Hoe hake wichoyeta. Inta eche. Ish woyak sape de ten ina ish woyo pashtake takahinkta eche. Eche na le tona le Lakhol wichakeglana. Ne ish ya to menos na iukcham na cheche. To kishke chaman ke. Lena Saleakta, lena Lakota yakta. Hayash ishnala oki pishni. Takomani makhenja kle nakhtatu changlap. Lena hetan le tiwa he el hetan lena fosh akel. Lena takomani takun na ko wichoya mojilash peti la amat. Ya na chin Lakota. Na lena khenja lena thokata. Na makhoche le longt. Cha takomni lena takun speukt. Takun slaleakt, ohet. Oste. Oste. Oha, cha. Ya. Oya mitaku epi, ya, iwash agiche. Olon lelun kahi apikte. Nkan tuktekte lehan, Kchik'ala ki ha, ashna le ahiapi. Naish i tuktel i wakhan jonji lonchi ke achanshna, yon ikiapata, he ahia ashna. Hocha, iapi ki leoshte na, loampi ki leoshte, chi lakholiapi. Loampi hanta lakholiapi. Ohe lila i washtelakapi. Cha mitrako jaki ashna hen ashna oloa ki lena na hunyakapi ashna. Na watoktel ahiapi ashna. Hocha niji wachi kiapo. Hukashila washagmaya yo he. Hukashila washagmaya yo he. Hukashila ampetukile washagmaya yo he hui. Hukashila washagmaya yo he. Hukashila ampetukile washagmaya yo he yo. Oechetu. Washtelo.